Uned 2. Adweithiau cildroadwy, prosesau diwydiannol a chemegion pwysig. Mae adweithiau cildroadwy, allwn ni edrych ar adweithiau fod yn un ffordd neu'n gildroadwy, sef reversible. Ar rai un ffordd, enghraifft o hwn, fydde neutraliad syml rhwng asid hydroclorig ac alcali o'r enw sodium hydroxid. Wylwn ni'r adweithyddion ar y chwith yn ffurfio y cynhyrchion ar y dde. Ond gyda adwaith cildroadwy, mae'r adwaith yn digwydd yn y ddwy ffordd. Mae'r adweithyddion, nitrogen a hydrogen, yn gallu ffurfio amonia, ond unwaith i'r amonia ffurfio, mae'n gallu torri nhw lawr unwaith eto, nôl mewn i'r adweithyddion gwreiddiol. Iawn ni edrych yn fanylach nawr ar adweithiau cildroadwy, sef y broses Haber. Gen i weld adwaith yn mynd yn y blaen adwaith yn y fan yma, lle bod yr adweithyddion yn cyfuno ar y catalydd haearn i ffurfio nwy amonia. Ond unwaith i hwn ffurfio, mae modd iddo droi yn ôl, unwaith eto, mewn i'r adweithyddion. Felly, i edrych ar y gosodiad diwydiannol te, fe wylwn ni hydrogen a nitrogen, yr adweithyddion, yn paso i mewn i'r adweithydd, lle newn nhw baso dros catalydd poeth, a cael ei troi neu trosi mewn i nwy amonia. Mae'r amonia yna yn cael ei oeri yn y cyddwysydd ac yn ffurfio hylif sydd yna yn cael ei dynnu allan ar waelod yr offer. Mae unrhyw hydrogen a nitrogen sydd dros ben sydd heb adweithio yn cael ei ailgylchu yn ôl i mewn i'r adweithydd. Crynodeb felly te o'r broses Haber. Mae nitrogen yn cael ei dynnu o'r aer gan ei oeri i lawr nes bod e'n cyddwyso i mewn i hylif, ac gan broses wyddol cymhleth mae hydrogen yn cael ei echdynnu o nwy naturiol, enghraifft methan. Mae'r un yn cael ei paso mewn i'r adweithydd sydd ar tymeredd o 450 gradd Celsius, ar wasgedd o 200 atmosffer sydd â chatalydd haearn. O fyna, mae'n cael ei baso mewn i'r oerydd le mae amonia halifoil yn cael ei gasglu ar ôl oeri'r nwyon. Fydd unrhyw hydrogen a nitrogen sydd dros ben yn cael ei fwydo nôl mewn i'r adweithydd. Felly, yr ymodau gweithredol te ar gyfer y broses diwydiannol. Y tymheredd, os ydy'r tymheredd yn uchel, mae hwn yn gweithio'n erbyn ffurfio amonia gan ei fod yn adwaith exothermig, ac mae poethi adweithiau exothermig yn achosi nhw fynd yn ar ôl gyfeiriad yn erbyn yr hyn ni eisiau ffurfio. Ond, os ydy'r tymeredd yn isel, rhywbeth falle byddech chi'n ystyried gwneud, mae'r cyfradd adwaith felly yn isel, ac yn bod ni'n ffurfio canran uchel iawn o amonia, fydd hi'n cymryd amser hir iawn i hwn i ddigwydd. Felly, ni gorfod ddod at tymheredd cyfaddawd neu compromise o tymheredd canolig o tua 450 gradd Celsius. Mae'r gwasgedd yn dilyn patrwm eitha tebyg. Mae gwasgedd uchel yn creu llawer fawr o amonia, lle fydd 4 moleciwl yn ffurfio 2 moleciwl. Ond mae gwasgedd uchel yn gostus iawn i gynnal, o ran offer ac o ran faint wegni sydd angen i gynnal y gwasgedd uchel yma. Felly mae gwasgedd isel yn swnio fel syniad da. Ond eto, cyfaddawd yw hwn gyda gwasgedd canolig o tua 200 atmosffer. Rydyn ni hefyd yn defnyddio catalydd, a'r catalydd ni'n defnyddio yw haearn sydd yn rad iawn. Mae'n cael ei falu'n fach mwyn cynyddu'r arwynebedd, ac mae'r catalydd wrth gwrs yn lleihau y tymeredd sydd angen i ddefnyddio mwyn i adwaith ddigwydd.
Felly crynodeb te. Tymeredd 450 gradd Celsius, 200 atmosffer a chytaledd haearn. Bydd unrhyw nwyon sydd heb adweithio hefyd yn cael ei ailfwydo i mewn i'r adweithydd. Mae'r adwaith yn ffurfio tua 15% o amonia. Mae 85% y gweddill yn nwyon sydd heb adweithio sydd yn cael ei fwydo nôl i mewn. Nawr un peth mae angen i ni wybod ar gyfer disgyblion uwch yw bod amonia yn gallu adweithio gydag ocsigen i ffurfio asid nitrig a dŵr. Nawr does dim angen i chi ddysgu yr afaliad symbolaidd yn y fan hyn. Nawr un o prif defnyddiau amonia yw i greu gwrteithiau neu fertilizers. Gwrteithiau yw sylweddau sy'n hybu tyfiant mewn planhigion, ac mae'r gwrtaith nitrogenaidd artiffisial yma yn ailgyflenwi'r pridd gyda digonedd o gyfansoddion sy'n cynnwys nitrogen. Y sylweddau yma sy'n cael ei dynnu allan gan blanhigion wrth i nhw dyfu. Felly mae planhigion angen nitrogen ar gyfer adeiladu protein mwyn tyfu ac i drwsio unrhyw rhan ohonyn nhw sydd yn cael niwed. So sut ydyn ni yn creu gwrtaith? Wel, broses eitha syml, un i chi'n gyfarwydd iawn ag o'r enw niwtraliad. Os ydyn ni'n ychwanegu asid at amonia, fydd e'n ffurfio halwyn. Ac enghraifft o gwrtaith enwog yw ammonium sulfad, ac a'i ffwn i ffurfio o adweithio amonia gydag asid sylffwrig. Disgyblion uwch fydd angen dysgu'r hafaliad symbolaidd. Un arall yw amonia ac asid nitrig, ac mae hwn yn ffurfio ammoniwm nitrad. Ac eto, disgyblion uwch fydd angen dysgu'r hafaliad symbolaidd yn y fyna. Sylwch, does dim dŵr yn ffurfio yn y ddau hafaliad yma, le fel reol sy'n ni'n edrych ar niwtraliad i ni'n ffurfio halwyn plus dŵr. Dim ond yr halwyn yn y fan yma. Right. O ran defnydd gwrteithiau, mae'n fanteision, a byddwn ni'n meddwl manteision eitha amlwg. Mae'n ailgyflenwi'r pridd fel ni wedi dweud gyda mwynau nitrogenaidd, sydd yna'n arwain at cnydau yn tyfu'n gynt ac yn fwy iach. Yr anfanteision i hyn yw bod e'n hybu tyfiant chwyn yn ogystal â'r cnydau un eisiau, felly fydd hefyd angen defnyddio chwynladdiad, felly fwy o gemegau dros ein planhigion ni. Mae gwell cnydau yn denu mwy o bryfed, sydd yna'n arwain at angen defnyddio plaleiddiad neu insecticides neu pesticides hefyd. Eto, mwy o gemegau dros ein cnydau. A un o'r pethau pwysig sy'n dod i fyny mewn arholiadau yw y difrod i fywyd gwyllt mewn afonydd a llynnoedd, gan broses o'r enw eutrophigeth. Gewn ni edrych yn fanylach ar hwn nawr. Sylwch yn y llun bod algau gwyrdd wedi ymledu dros y llyn yma. Nawr, fydd hwn yn digwydd wrth bod gwrtaith yn llifo i'r afonydd wrth gael ei olchi yna o'r pridd gan broses y glaw. Mae hwn yn hybu gordyfiant algau i orchuddio'r arwyneb, ac mae bacteria yna yn lledu wrth i nhw fwydo ar yr algau marw. Mae'r broses yma o bacteria yn lledu ac yn resbiradu yn aerobic yn tynnu ocsigen oddi wrth y dŵr, sydd felly ddim ar gael ar y bywyd gwyllt sy'n byw yna fel pysgod, ac hwn felly yn lladd y bywyd gwyllt. Wrth edrych ar asid sylffwrig nesaf, i ni'n edrych ar y broses gyffyrddiad. Mae yna 3 prif cam yn y fan hyn, gyda'r ail gam yr un pwysicaf i wybod am yr arholiad. Y cam cynta yw ble mae sylffwr yn adweithio gydag aer neu ocsigen o fewn yr aer, ond mae'r aer yma i fod yn sych. Ond i bai hynny, beth ni'n ffurfio yw asid sylffwrus, ac ni eisiau ffurfio'r sylffwr dioxid.
Yn yr ail gam, y gam pwysicaf fi ni te ar gyfer arholiad, i ni'n gweld bod sylffwr dioxid yn adweithio gyda mwy o ocsigen i ffurfio'r nwy sylffwr triocsid. Mae hwn, fel allwch chi weld, yn adwaith cildroadwy. Bydd angen defnyddio catalydd vanadiwm 5 ocsid yma, ac fydd angen defnyddio tymheredd o 450 gradd Celsius, yr un peth felly te ar broses Haber. Ond mae'r gwasgedd yma i ni dim ond yn defnyddio gwasgedd atmosfferig, neu ambell waith hyd at 2 atmosffer. Y trydydd cam yw ychwanegu dŵr at asid sylffwrig crynodedig, at sylffwr triocsid i ffurfio asid sylffwrig. Yr adwaith a welwch chi isod yw'r hun mae angen i chi ddysgu, ond mewn gwirionedd nid dyna beth sy'n digwydd. Gewn ni weld o fewn y sleid nesaf, os edrychwn ni ar y cam olaf, cam 3, o sylffwr triocsid yn cael ei osod mewn i'r amsugnydd, the absorber, ac mae asid sylffwrig crynodedig yn cael ei chwistrellu drosodd e. Mae adwaith yn digwydd sydd yn ffurfio sylwedd bach ryfedd o'r enw olewm, ac mae hwn yn hylif. Ac i'r olewm yma, mae dŵr yn cael ei ychwanegu, sydd yna yn pen draw yn ffurfio'r asid sylffwrig. Ond fel wedes i, i ni'n cymryd hwn fel bod dŵr yn cael ei ychwanegu yn uniongyrchol i'r sylffwr triocsid. Mae gan asid sylffwrig priodweddau pwysig. A rai cemegol fydd bod asid sylffwrig crynodedig yn ocsidydd da. Mae hefyd yn ddadhydradydd. Ocsidydd yw sylwedd sy'n ychwanegu ocsigen i sylwedd arall. Ac wrth wneud hynny, mae'n cael ei ridwytho. Dadhydradydd yw sylwedd sy'n tynnu dŵr oddi ar sylwedd arall. A gewn ni edrych ar rai o'r arbrofion hyn nawr. Os ydyn ni'n ychwanegu asid sylffwrig crynodedig at copr sylffad hydrus, y grisialau glas, mae'n tynnu dŵr oddi ar y grisialau yma, sydd yn gadael copr sylffad anhydrus neu anhydrus heb ddŵr, sydd yn ddangos yn wyn. Hey YouTube, today I'm going to show you the extreme dehydrating power of concentrated sulfuric acid. So I want to start with a warning. Whenever you're using concentrated sulfuric acid of this strength, you want to be extremely careful and wear goggles and gloves at all times. This stuff is very, very nasty if it gets on you. One, because it's a dehydrating agent like I'm about to show you, and two, because it's a very powerful acid. So what I've got is about 96% sulfuric acid here. It's liquid fire drain cleaner. It's colored that way probably because of dissolved carbon, just because this particular stuff is usually a waste product from other industrial processes, so they don't really go to a lot of trouble to purify it. But the color's not really going to make any difference. So anyways, what I'm going to do to show how powerful it is actually use a crystal of copper sulfate that I grew this myself. It took about a month to grow, but I think this is a worthy experiment to destroy it. But this crystal is copper sulfate pentahydrate. So for every molecule of copper sulfate, there's 5 molecules of water locked in the crystal structure here. So sulfuric acid at this concentration is so powerful of a dehydrator that it'll actually suck the water crystallization right out of the crystal and turn this into anhydrous copper sulfate, which is quite different and is actually a pretty good dehydrator in its own right. So all I'm going to do is pour this acid directly over the crystal, and we'll let it sit for a while and watch what happens. So this is generally going to take a good amount of time, especially because this is a monolithic single crystal. But what's going to happen is the acid is going to, like I said, suck the water of hydration right out of the crystal itself, and it's going to turn it into anhydrous copper sulfate, which is a white powder. So if all goes well, this blue single large crystal is going to over time crumble into a white powder. So we'll let this kind of stew for a little while and come back and see what it looks like later.
So now it's only been 5 minutes or so, and you can see that the acid is already attacking the outside of it and turning it white. Yma gewn ni weld dadhydradiad siwgr neu sucrose mewn asid sylffwrig. Fe wyliwn ni fan hyn bod y siwgr yn cael ei dorri lawr mewn i carbon a dŵr. Caiff yr asid sylffwrig i ychwanegu at y sucrose, y siwgr. Gewn ni weld bod newid mewn lliw yn go sydyn. Mae nawr yn troi'n dwellach ac yn dwellach, fel bod y carbon yn ffurfio, sydd fel siarcol. Mae hwn yn poethi, mae hwn yn adwaith exothermig. Ac eich chi weld fan hyn, y tŵr carbon yn tyfu, ac mae rhywfaint o stem yn dod bant hefyd.